So, hodi ami volas paroli pri la lingva situacio en aŭstraliaj lernejoj, ĉar antaŭ kelkaj tagoj en la gazeto oni publikigis novajn statistikaĵojn pri lingvolernado en lokaj lernejoj, kaj mi pensas, ke tiuj statistikaĵoj estas relative interesaj, ĉar ili montras la nombron de lingvoj, kiuj estas instruata en lernejoj. Kai mi nur ankaŭ volas montri al vi tiujn nombrojn, ĉar ĝi tiuj ankaŭ montras la popularecon de diversaj lingvoj ĉi tie en Aŭstrio. Do, komence mi volas montri al vi la nombron da fremdlingvoj, kiuj estas instruataj en lokaj lernejoj, kaj oni povas vidi, ke pli ol 76 elcentoj de lernantoj lernas la anglan lingvon. Do tio ne estas tio ne surprizas min, ĉar la angla lingvo estas fako, kiun vi devas preskaŭ ĉiu lernanto devas sekvi en lernejoj. Do kaj proksimume 10 elcentoj da lernantoj lernas du fremdlingvojn, kaj proksimume 3 elcentoj da lernantoj konas 3 fremdlingvojn. Mi parolas pri fremdlingvoj, do ĉiuj el ili ankaŭ devas lerni la gepatran lingvon, do la germana, kaj 0,3 elcentoj da lernantoj eĉ lernas 4 fremdlingvojn. Do tio signifas, ke 0,3 elcentoj da lernantoj fakte oni povas diri, ke ili estas poliglotoj. Tio eĉ mi pensas, ke tio estas tre alta nombro. Mi ne scias, ĉu ili fakte ankaŭ povas paroli tiujn lingvojn sufiĉe bone por interparoli kun aliaj homoj, kaj kelke el tiuj lingvoj oni eĉ ne parolas, ekzemple la latinan kaj la grekan oni ne parolas, sed oni nur uzas jes oni nur lernas tiujn lingvojn por traduki, por tradukado. Hodiaŭ mi havas kelkajn problemojn paroli, sed tamen mi pensas, ke tio estas sufiĉe granda nombro. Kaj la dua statistikaĵo, kiun mi volas montri, vi estas la populareco de diversaj fremdlingvoj en aŭstraliaj lernejoj. Kaj tiu statistikaĵo montras, ke 90 elcentoj da homoj lernas la anglan lingvon. Do tio estas tiun mi jam sciis, ke preskaŭ ĉiu devas lerni tiun lingvon. Kaj la dua fremdlingvo, kiu estas la dua plej populara fremdlingvo, estas la franca lingvo, kaj proksimume 8 elcentoj da homoj de la lernantoj lernas ĝin. Sed dum la pasintaj jaroj io okazis, ĉar la franca lingvo nun fariĝis pro io al mi nekonata kialo, la franca lingvo fariĝis malpli populara, kaj la hispana lingvo nun estas pli populara, kaj la nombro de hispanaj lernantoj, kiuj volas lerni la hispanan, jes pli grandiĝis do dum la pasintaj jaroj. Tamen la franca lingvo ankoraŭ estas la dua plej populara fremdlingvo. Proximume 5 elcentoj da homoj lernas la latinan. Mi jam parolis pri tio, ke oni ne parolas latinan, sed oni uzas ĝin por traduki. Kaj jes, kaj ankaŭ interesa estas la situacio, ke 0,7 elcentoj da homoj lernas la rusan. Do tio signifas, ke pli ol 7,000 lernantoj en Nirlando lernas la rusan ĉiujare. Kaj mi ankoraŭ ne diris al vi, ke tiuj statistikaĵoj estas por la lerneja jaro 2016-2017. Kaj eble la afero, kiu plej miris min kaj surprizis min, estas tio, ke pli ol 670 homoj lernantoj lernis en tiu unu lerneja jaro, pli ol 670 homoj lernis la malnovgrekan lingvon. Kaj tiu, mi pensas, estas relative granda kvanto de homoj, kiuj fakte lernas tiun lingvon. Kaj pri aliaj lingvoj, pri aliaj minoritataj lingvoj, naciaj minoritataj lingvoj, proksimume 1,5 elcentoj da homoj lernas tiujn lingvojn. Kaj vi povas vidi, ke tiuj lingvoj estas en la kategorio alia. Do jes, kaj jes, tio estas simple
Tion Kyun Mi Simple Volis a Montreal vi kai mi pensas ke tio estas interesa tio statistikajo ka cha ji montras ke la francan latinan italian kai hispanan estas parolata kai lernata pli ol alia in nazia lingvo de lando kiu estas circa Austrio jes la itala estas nia najbara Italio estas nia najbara lando sed ekzistas dan kaŭ alia la Hungario ekzemple kaj tiel plu sed tiu lingvo ne estas ofte instruata ĉi tie en Austrio kaj mi pensas ke aŭ mi legas ie che ist das char lernanto de tiui orienta landoi ni de orient europa ofte lernas la germanan lingvon kai tial evidente ne existas grande besono lerni exemple la tschechan lingvon au la hungaran au til plu do yes mi simple nur volas diri al vid ket mi taxas tiun trege interesa char gi montas ke la lingua situatio ist das relative jetzt diverse Citi in Austrio, kein mi pensas ke eble tia estas povas esti ankaŭ unu kialo kial kein mi pensas ke eble tia ankaŭ povas esti kialo kial eble la lingvo Esperanto ne estas tiom populara kiel ĝi iam estis, ĉar la lernantoj ĉi tie en Aŭstrio jam devas lerni tiom multe da aliaj fremdlingvoj. Mi ne scias, mi nur vidas ke en aliaj landoj Esperanto estas pli populara, la movado, almenaŭ la movado estas pli aktiva ol ĉi tie en Aŭstrio, almenaŭ mi pensas tion aŭ mi havas tion senton, sed eble estas tial ĉar jam ekzistas granda lingva diverseco en ĉi tie en Mezeŭropo. Mi ne scias, eble vi havas alian klarigadon pri tiu temo. Do jen ĉio kaj Ci srivido, kai mi desiras al vi, mi ciom ti vas fini la video in la saman manieron, mi desiras al vi ciom bonon, kai ci srivido.